Nyamira stokumemena aborokiwa besukuru y'obubundi ya Nyamira National Polytechnic litukulia lero nigo bayasokia na kurubikana chinsemechio ase banyaka bakobolia gosaba kwemurungania igoro ye pale mbere chinsemechio okuburo kuburabu gosechitaya igerere kubarabu gotanyora oborendi bubwendete na boigo ogotaigorirwa egeita ikikiranga gochia ase esukuru banyaka bakobolia obuteneri bwesemeyo na monokurase omojumbe bebunge yumosike Joashi Nyamoko omojumbe webunge ya North Mugirango naboigo omwamsibwe godetibo omosike Lameki Onyancha uyobageta buna enana gwasoke na kubaikiraniria amagani abo munagutumanya mulikito Paul Cup Okara nemambe ya lero imeyewadiga ya itibo ebunga ya North Mugirango ase skurega ya the Nyamira National Polytechnic aboroki wabaiga bakorokorobekana bakwemurungariye barembe go swastin semechiga iyo kurengana mo nabarabu etari gwetika nene chinga kimbra ya ture asibego bakwemurungariye kuboro gwechitaya induge kwirira musuntekere bechinga kichabo tuko ekigosogo chase oburende bwabo tunalemewa shule wanatukalia sasa kuanzia leo sauti ya mwanafunzi lazima isikike ndiko nyara kweta senjereye yakogere njereye remegete mono nande gendo kende ya kabere kana kwete skuru ko sangyo muhamete igonge togo esibi togo ike skuru ko sangyo to muhamete aboroki wabaigani go baganiria amaganiande kunyara ko bagakwigwa no mwadimu munene wa skuru yiga unabono okwigora kwegeita egati amaganiande ayibaganiriye kwegwa ogoto na kuna geti nyingine hapo chini inafaa kufunguliwa. Mtu unaweza pita 20 kilometers na unaona angalia tu mahali nana. So igati funguliwe na hii barabara ijengwe. And infrastructure in this compound and we have to access the school through this road must be tarmacked and we say and we demand. Huyu kwanza principal tunataka tuweke situation whereby principal can hear our demand and we can hear him. So long as hii barabara inaenda kwa national school na huko hiyo barabara nyingine inaenda ikonge imeundwa vizuri lakini inaenda shule mvua ikinyesha Igobo igo bagende ko bakumamacho mu bunge borogongorego musike Joashi Nyamoko asekirengani haombirie chinseme chigaso ko barosheria amagendera yiga asaba muganire gutumekari bageri garangene serikali kubakonya gwikirano asaba bamuganire omwaziri w'ekiseme gotarere skuru yiga eri kwigwebirere biga nataka kuaddress Nyamoko. Mwambie Nyamoko wasitumia wanafunzi wa Nyamira National Polytechnic venye unataka. Nyamoko nataka nikuambie hivi. Hii maneno yako ya UDA, ile jimu yenu tunawaona. Hii barabara isipotengenezwa within 2 years. Aboroki wabaigani go bagendere ko koroboseria tinsem asibasie kachi bara ase okubeka njira emikorogoto bikabona tokwende mbeo igo egotebekana moroki wayomo nigatigirwa chingoma chintindi chirisasi chingaki pate magutara gwikase chiabisi chomwe MCA borogongoroiga we wadi ya itibo aiginko ripoti rigetasini kia wanchite kia getembe kurazinseme chiga cha North Mugirango county ya Nyamira inche gongoro kwa Poly Cup Okara